arall yn off. Fysach chi'n bofio fyny lawr i bawb yn y mar ôl ni, oce? Neu pawb yn bofio? Oce. Gei mynd i'r mar ar FlatHuwPuw a byw fo'r bwr fan heddig. Gei gapi glaio machyn bach a sgidiau bach a menig. Gei frethu'n glas bwys yma fres ac anca sydd yn hefyd. Mi fyddi ni yn ddigon siwr yn ffongor hadau fynd i'r ffongor fflat. Yw. Da chi'n mynd bofio. Tyfedd o debyg i chwilio hyd wrth helu. Dadog nefyn a beswch at cwch o'r felyn helu. Fi mares amloch allan o'n Caernarfon a Chaergybi. Cei newid solfach a Bergwain a Portyn Dain a Genti o'r fflat. Huw. FlatHuwPuw. Tro nesaf. La. Hey! Hey!